Hello friends, welcome to my YouTube channel. Te tuna hin sei diu hile WhatsApp message ho ahilou le video hung kithot ho chu khu i phone ahung dim, storage hung dim a le chang save thei na. Hoiya save ding ham tile WhatsApp a save thei, chu chu iti bol ham chu chu kahin sei ding. Jeh chun abul a kona jona kahin hin vetpeh na. Ka channel a thah nahi le lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipat masang kamin chu le Bonga ahin, kakipah in ka video ho abul a kona jona kahin hin vetpeh jeng kipa thu kahin sei na. Hin ka channel a thah nahi le lungset tah in like, share, subscribe nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Direct pan tin live a kahin bol ding. Chua bol masang a gasei nom chu chua hi WhatsApp video ham, photo ham, hung ho khu gallery a um ji ana. Gallery a um ji in ahivang chua khu khatvei le storage a full teng le message ho kisend khu kisave thei lou. Hina screenshot kibol a kisave tho hin. Chu khu ahung dim teng le delete teitei ngai. Chu delete louva iti bol diu ham chu chu kahin sei ding. Tele video hi sao lou ding, chomcha bou tin tin ni. Chua thil khat kahe be en ti a le lungset tah in abul a kona jona kahin hin vetpeh diuvin kahin tem uve. Chi new feature hin na, amasa chu chua hi, chi WhatsApp a hi chi ana um lou hin, tu thah a hung ahin. Ipi ham chu chu kahin vetsah ding, chua hi screen a hi live a kahin bol ding. Amasa pen a iche diu chu hile WhatsApp a ilut diu hina. Ilut chai ding tia hung um ding interface. Example a chua hi, message khat tia kalut in chi hi ka download tai na. Chi ka send ding hile send na ding a chu send ngai na, hoiya send diu ham tile adang imacha na boi lou diu. Na min na kisave chu, na min, na number na kisave chu na kihet ngai na. Example a na min chu hile, na min a chu na save a le na min hung doh, achung pen a hung um ding na, recent chat kiti a hung um ding. Chen chua ti a na meh ding, na meh chai ten ti a send na bol ding na. Nang number mama na send he. Ti chu chua hi save he na. Midang na thot na la delete na la kichai jeng na. Ahilou na document ham chu, phone dang ham khat a na save na thot nong le, ama chu delete le kichai hi jeng na. Ahivang chua hi na delete lou ding hin. Phone storage ani lou he na, chua het ding chu phone, i phone storage ani lou he. Nang mama nang sim a na kithot he na. Mi a kona na ga lah chu akoina din het lou jeh a nang mama nang na kithot thei he na, ti chu ahin. Abai abai hin. Tabang video, interesting video hi tamtah um in na kahin sem phei peh den. Hijeh chun abul a kona jona kahin hin vetpeh, like nahin bolpeh diuvin kahin tem uve. Kipa e.